खुलुमबाय जों दिनै मोनसे भिडिअ लाबोनो सानदों जों दिनै मा भिडिअ लाबोनो सानदों खेला नायलायबाय थादो आं भिडिअखौ चलो napati न'खौ जों बेयावहाय मोनबा लिरना लादों जों रेडि जानोसै लोगोफोर फार्स्टआवनो आं लागोन बियो सेकेन्ड बेखौ लानोसै आं लाथ'लाय Siapa? Ada ya. Logoforan si mani kap baby dari sekolah. Seng angni si mani kap dah viva logofon. Nah dia kamu nak. Enjoy. How? Ebar phone itu dia gitu si kap dia mama. Ang bilang aku suruh no. Oh, ini nggak. Aku lagi. Ada. No, ada. Dia kan udah. No, logofor bini kan kona pego. Bye. Logofor yang bini lazim nana kan kona ranga. Barang hasil le logofor. Aku labai. Ne logofor kare budru naina. Lari. Dia kayu. Lari. Ebar pronita ni logofor. Ibar ang ni logofor bini komplit जाबाय logofor आंनि परमानि गावनो फैबायलै जों खालायजे इबार प्रनितानि आंनि बोरमा गाबनाया जाखांबाय दे हलै आइडिया लोगोफोर आइब्रो फुना नायनै लायदा न' लोगोफोर आं फुना होनसै आयु र'लै लोगोफोर फुना होबाय दा फुखाथ'दे एबार आंनि लोगोफोर आंनि मोसानाय फैबाय आंनो मोसानाय लोगोफोर दे no gin Gini dikit tahu ada neng hawa setado senupaya koi pipar senupaya pati pipar dilili kita sebab pronita ni logofor ini kumpulan salah logofor dia logofor angnya komplit sampai ini bang gimana nih mina mau jadi logofor Mereka kumpulan mau masalah Mudah-mudahan like, comment, share, subscribe kalian logofornya ini. Bye.